Microfinanzas kai Bauk aplika sistema moratoria banie klienti sira durante fulantolo. Decisão Microfinanzas kai Bauk hodi aplika moratoria durante fulantolo banie klienti sira tamba propagasan pandemia COVID-19 no variante Delta ia Timor-Leste nebe obriga governo implementa confinamento obrigatório hodi implika ba klienti sira ne rendimento hodi halo pagamento. Ho programa moratoria ne bele hakman klienti sira ne situasaun difisil nu ne suspende klienti sira ne osang inan pagamento ba fulan sia hahuhu si fulan Zulu to Marsu rihun rua rua nulu resin rua no klienti sira sebele selu date porsentu hat nulu husi osang funang no restu husi porsentu neng nulu governo makse selu. Chef executivo kai Bauk Angelo Soares ateteng antes ne kai Bauk hato ona proposta ba Banco Central Timor-Leste ho kliente rihun tolu atus rua sia nulu resin lima ma be husi numeru ne rihun rua atus hitu sa nulu resin sia mak hetang aprovas no atus neng hat nulu resin rua resetado horazão limitação data. Quando a cliente se acabar com a beca, onde participa, momento a minha, onde apresenta, onde a minha proposal, cliente se proposal, na beca, onde apresenta para Banco Central, né, com a Zia Tigaribo, do Arato Simbilan Lima, 3.295 clientes. Mas você, onde é o total número de né, só reta a aprovação de coisa do 2.719, do Aribo, do Jurato Simbilan Blasma, que reta a aprovação do Banco Central. Bacana, jadi suspende, mas ainda nem a mim, halo a minha raça, minha duração, né, só fulan tolo de, depois bacana, suspende ser minha pagamento ba principal ka osainan. Angelo explica durante confinamento obrigatório implica mos ba participação cliente sira menos atu selu sira ne crédito hodi fo impacto mos ba rendimento kai ba krasi. E kolia kono ba ne be lockdown ka ne confinamento obrigatório kerjer ke iha impacto rua ne be ma ka sai hanesan preocupação boto si be. Sai hanesan preocupação boto si be kai ba. Jadi, primeiro uma kita hari kata benene, impacto ba clientes, kaya ba clientes. Jadi, durante lockdown ke confinamento obrigatorio, quer dizer que clientes sira laiha movimento, transporte publik nebe ka unai da rumah transporta, sira nia produtos lokal nebe ke, husia nia distrito, ma yusika ya kapital dili, lili usir nebe kuda modo. Então vou buat cernemo sama ini makanya impact tuir ini kerja kami ini osain da bohnya temi ya ini 15 milhões liwan ini 16.6 milhões. Jadi ne komisi menu sana balu selu depois ya ini para e penyaluran kredit fund lah ya. Então kami ini osain da bohnya liwa circula quase ia 16.6 milhões ne komisi agora da dauk ne tau agora junho ne komisi tuono ba 14 milhões. Angelo hatu agradecimento ba governo lirusi Banco Central Timor-Leste nebe fona oportunidade ba instituição financeira hodi bele halau operação ia situação confinamento obrigatório nelaran. Kai Bauk agora ia sukursal rua nulu resen rua ia território nasional no total cliente ia rihun sa nulu resen tolu. Laura da Cruz, Dilma Suzeti, ZMN. Kita halua, subscribe, nohane yang butang notifikasi, atau nunei tabo sirala belakang informasi fong usiami. Obrigada.